Waama digge beetote oogatina shuchet Kafi Televizhiine ade dabbechina'ot. Kafi Televizhiinoche gooro beda haneena'on yecha giddet. Haneena'on yaabibe Tsiyoon Taaddele yago geddem taane noonna tookkittosh yageemmocho oogiye no aatal. Haneena'on no beshemmona. Hagoori xiiqqete baaro diggoona baare bi beshemmoch ubbiyonna bi qoode wulittinon keyo qaawimmo tuno gettete. 2016 maareenatti xiiqqete baaroon diggittinon quyet hinnoona baarooch pooliso diggittine yaaboona gommona tiranspoorte yaabo goge boyye xoobon geddite Antene Fiqaadich daakke sheqqo beete. Kaf gude poolise yaaboche senedon giddit macce tiqqe hukke wushe divizhine ibaarechino hille inspekter Axnaafu Abaate gibene gurena'o daggoch mashaame qayo bekkagaata kette gommona biishoch qanno qaawummo tunon gettitono. Ebommono baare gooroch gonde wochechina'o de'o shaahi womo boono hakkem qoodoch meqqeqo gedo qaawummo tunon tiite. Gimbi Gawaatina Sayilem dubbeena'och beshe beshe waaye beet hukke phuuqena'o beet qoodoch ebomme moosho bekkegaata macco ibaariyo qaawummo tuno gettete. Ubbe xaa'ochona baaro kechi beet gooroch waanjet hinnoona quyona diggittinoch shuuniyemmo tuno senedocha malletete. Ebommono 24 saate paatroole shuuraaro beet iiqqena'on gaacheta giyemmo tunemmona ebina ishe'i goorechona gibenet qiho kiciyemmo tuno gettete. Daakkona baaronna bootuniyona sheeraalli kontrobaande giixo beemo hakkem qoodoch diqqich boshon gedo qaawihe gettete. Guude daqqona 344 xiiqqete aaco beeto tunemmona eb xaa'ena'och 492 poolise naayina'o waanjiyona dabbo geddemmo tuno birete. Transportona yeshe'i ubbe dubbiyochona shaahe dabbona degona giyemmo tunon gommona transporte yaaboche senedon giddit doono Feqqede Alem tiijjitono. Gengerecho kateme daggocho tunaba bare xaa'och daaggetoy beshon afaafine bi wocachemmoch kuphe dabbo giyemmone gettete. Ebommono baaron nabotuniyona taarife daakkona yeshe'i bekko hakkim mooshon ciinnem kuxo koonjo imona shuuno qaawummo tuno birete. Tirafike shuunoch tollo tuno hakkemi moyina'on qannaye kexona ibaariyona shuuniyemmo tuno gettete. Qoyte immech qoodiyech kuxina'o boono qoodona goore hinnoona yeshi iiccinnimona aafichoy beshotona macce diggitinoch shuuno qaawummo tunon tiijjitete. And beet hinnoona Boonge katemoch aspalte gommoye beshon maaci gafeena'och hukko meetti beet qoodoch gaawe dabbo gedona shuuneyo qaawihe itete. Diggitino poolisoona gommona transporte guudoona halliyo hakkim mooshena'on ubba shiiche qanno gedona ebiye af macco diggitinon quyet hinnoona baari bi beshi beet baaron ando dabbi hamo qaawihe getona Kaf gude gommona transporte yaabe wulleno doono Zemede Andarg architona. Abommono bekkem irto beegaata macco ibaariyona ciinnem kuxoch qihon bi shakkemmocho xoobocha biriyo ichata. Kafi guude Biltsiginne Paarti koore kexo Boongi kateme beechina'o tunet iqqalli ashena'o beemi kexo dano boono hakkeemmoch degoon geddi bi beemo malletete. Koore kechi degoona hakkeet kechi qulfoon daammit genne Asallafech Wolde Samaayeti ooge imiro booch waayoon arichitone. Sheqqooch Habtaam Wolde Sillaase. Kafi gude Biltsiginne Paarti koore kechi wulleeno doono Axinaafu Hayile boo biriitoochena katine gooroon kotti paarti barbare daachena'on koberibe buwoommon shalligichoona ebi shaddeena'o daggooche ibaariye gattoona koonjo ima shuune beeto ikkoone itone. Paarti yechiti kaattoon kuphi hammemmona bi gaanno tuneti macce uumiye toommoch shuunemmone iti doono Axinaafu Hayile federaalo woraafe taatoona guude qeejjo Boongi katamoch barbare iqqaalleena'ochi kexooni shephona andire kexooni haggi imon malletoona kitaamite gaannechina'o beeyechoon ibaariyoona degiyoona barbare ibaariye gallaame shuuneena'o kuxiyaanoon koonjo ima shuuneemmo tunoono malletetone. Kechi qulfe imaadoon gedditi Kafi gude inde qeejjechino doono Indaashaw Kebbedi gedditi yibbaatoona iqqaalleena'ona giido qacheti indeena'ona niheena'onoch kexo shephoona andire kexo shuunoon paarti koonjo immi shuune beeto tunooni malletoona Boongi katamoch beeti woraafe beereena'o 17 kexoon eboommono federaale goye uumiye koopporeeshine gattoona uche kexo qeenona duqqitina'ona iqqaale niheena'ona indeena'och beemmi kexo shuuniyoono gettitone. Dabbiyoono taato kottiti giido gano mucceti niheena'ona indeena'o dege qoce kuphiyoona macco biinna biinna ibaariyoona bi hammeemmoch tuniyo qaawihe iti inde qeejjechino genne Asellefech Wolde Semaatichi Kafi guudo dubbiyoona katame qeejjooche harchiyoon daamoochino guudo waati maneteena'o waane maca buusheeti 80,000 biroonane itone. Boongi katame qeejje Biltsiginne Paarti koore kechi wulleeno doono Mulualem Immiri boo qoodoona Biltsiginne Biltsiginne Paarti ashoon tiqqee beetona ashiwaane kechito bi tunetoch degeyo shoodeyona biinna biinna ibaariyona kacalli mooshoon tuniyona shuunemmonoone getona dego gedditi kuxina'ocho boona doono gidditone. Shuunon dabboona ibaarebe yagiti Boongi katame qeejje Biltsiginne Paarti kociye gatte wulleeno doono Kaasahun Kebbadi shuuneeti shuunena'ochi qihoon giddiyoona shuuno daachecho tuneemmoch ibaareeti kuxina'on gallatoona gurmaasheena'ona shatti qaxane barbare gallame kuxina'ona dego gimono malletetone. Cirocheno showe geenena'ona mallo daneti genneenochi diiroona eechi imaade pirogiraamo tooccite. Bare haanooch no beshammona. Maccoona taate iibaariyoona kottet Woshi Daaga gommi pirojekton yooyo giyaani beeta toociyooch qoodiyech kuxina'o ubbi shittet nuna boono qoode wulittinon keyo qaawihe gettete. Shiishon dina Deechi dubbiyeena'o daggooch beet awudde xuggeena'on daniyooch kottet gommi pirojekton toociyo hakkim qoodiyech kuxina'ochi ihaatiye xoobo daqqi daaga giite Amaaneel Hayile. Barbare gooreena'ochi yaabechina'ona qellasheena'ona echeebe yagitona macce gimona keyon manderiit gommi irtoon biishoch Woshi Daaga gettet gommi pirojekto maccoona gommina'ochi gidech Boongi distrikte ibaariyoona shuuno kotteto shabaatti agenena'on bi haddiyone getteto. Kottet gommon xurittinon kuyet hinnoona shitte toociyoch hakkimmi ihaatiyoch woraafe gommina'ochi gidech Boongi gatte distrikte shuune shaaddiyech doono Gizaacho Gijji, guude inde qeejjech doono Indaashaw Kebbedi, Shiisho indeena Deechi dubbiyeena'ochi yaabechina'o ebommono awudde xuggeena'oche qeejjechina'ona showee geenena'o daneteet. Yibbaatoona ihaatiyon qechit woraafe ooditere jeneraaleno doono Asiraat Abbebi giit gommon qeche shuunoona wodde shiijjereena'on dojji kichit kiinech daagi guttinne daqqe doyee kexooch beddaha kaameeloonna shago hakkiyo oogi emirikkimmo tunoon tiijjichi. Gommo toocooch shaga macco xuuxooche kasheemmoch ubbiyona maaco kuxxi shuuno qaawi heyton. Kaf guude inde qeejjech doono Indaashaw Kebbed boqoo doona. Eb gommo qabini goore daggooch bi toocceemmoch guudo ebi aaf 1 miiliyoone birowo imoch bi giit qaaroon quye gawaateemmo tunoon gettichi. Gaannoon kice qanna gommo shuuno kottimmi gooroch bekket macce kuphittino ando dabbiyeemmoch shalligichiton. Gommi shuune ibaariyechina'ochi kice gawaate riippoorto giddeton dabbi'i gaanne kicoocha beet irtoon biisho hakkimmi kaatte toommocho booyyo giit. Gommi gidech Boongi gatte distrikte shuune shaaddech doono Gizaacho Gijji bogoro guude daqqoona hiyakke shaahe gommi pirojektena'on toociyoch deggi bi beemon birichi. Woshe Daagi gommi pirojekto yooyi gooro shagaan beeta qabini goore daggoch tooco bi hakkeemmoch deggemmo boono tunoon biriiton. Anaachino cinnat gommo Wosheti daqqi beddaahe hami beet gommone. Pirojekte shigo wotta Woshe Daaga gette beet pirojektoone. Pirojekto 18 kilomeetire woho biich beete. Eb gommo yaw bi kottato ebi afi geena woraafona bi tunataanona shuuniyaanone echat gommone. Andi no wotta kotta'a shuuno shuunaane no beeto. Andi macco waane qaawe beeti mooyo amone, macco ebi aaf bi giiti qaare hinnoomona bi hammi beeti mooyo gallatimmo. Wottan shappiti mooyina'o beetete, gommon ciichiyoch galbaace kaameelena'o qacoon deebemmina'o goton. Ebich areena'on no mag beetete, ebin shephiyoch gijjo kicho boono kottiton kuphi ina hamo boono waane qaawihe. Noona nooch beeti iiqqon ubba kociresh gommon ikka gane daggoch ciichire transportoch qecho tuneemmone ane no amma beeto. Gommo qecheta and bi beddit daqqoon ciino boono hakkoon qitooche wochinne timona shaahit macce kuxina'oche no yibbaatitina'o. Gommo gaawe hinnoona bi tooccaha wottoon qaawimmo ubbina degooche wottiyacheemmo noone itet. Taatoona maccoona tababbare ina Wosheti ji'i shittiyo beddahana Yer gallete ba gommo deebetone getone. No deebemmo gaatana maceeshe zelaaqo toonone getone, giziyaawi shuunonno shuuneto getone. Andi gijjo waana wotte gaata, giido waana tune gaata, no macco bi giidona bi gaachem tuno, bi gijjona bi gaachem tunooni kotiya beena. Andi qexxaayoch gommo tikikilenyoona koreto yagge ina bi gimo qayi gaata, shaahiyoch hami gaata nooch. Hin daqqi ebiyaaf no makiino geto, macoone getone. Maco gonde bega daqqi 1000 maco beete. Ebi hume maceena'o hanaach boono amiyo xebbito bi xobbito bi jammari gaata, hume maceena'o boono gii gaata, uuchere gii bechaacheete geta. Ebich macco qireeto bi giyaachemmoch, mangisto wotta yiich bi julle jullooch bi duubiyaachemmoch, mangistoona maccoona ikkotte deeshoche, hin gommooch, hin gommi zeleqeeto beddaan, higgaawe gommo noorenemmoch, oogicha tasfo immaa beete geton. And no yammarti shuunoon, xumete araddete getaano, no maccoon tiijjire, echet gijjoono kichire, shuunemmo noone ii beet shalligoone no mago beeto. Hizbo bi tune gaata, no yammarton toocemmo noone ii beet shalligo ali beeto, illa gubbottere yiichi irtooch geemmo noone beeti shalligo aallo. Lemin andini xaxaro geena, gommi gaacon gabinona daniyaanon, hin 14 raggooch bi danit gaacon macco gaachin bi arit. Maachi haanooch no beshemmona. Yemen Huti amaatse guupho Amerike merkebe toommooch misaa'ele miixe shakkiyo gettete. Ebi miixo Amerike qiice xaane merkebe toommooch tuno Ameriken ippiyooch danihe gettete. Marshet Seefich daakke sheqqo beete. Ebi miixo Amerike qiice xaane markabe toommooch tuno Ameriken ippiye toommooch danhe. Ebi shaggit miixo Amerike abike hajje immiyaadooch tunemmona kechit qeyona gamini miixe shaggi qayone Amerike gine giido archito. Iran degoona neexete geta shallige beet Hutti ammaatse guupho Qey Bahare kitaamteena'och gawaate beet giixe shuuraarena'on megooch gaba hallet moo tunon biri beet koorechina'o Israa'eele Gaazi toommooch damma beet shaaddon megooch gabo yeshenane gette beete. Amerike gino bi kichit qeyona ebi misaa'eelo duppet 1 saatoye aaf bare misaa'eelo ebi Hutti guuphona duppeto tunon biriyona haybon echiyo akketo tunone bi malleteto. Ebi misaa'eele shaaddon dittinona Amerike bahare giide toommooch haybo shakkiyooch gabo yechito tunemmona guupho biye gub shaahe shaaddon daamooch gabo yechitina'o tunon gettetete. Shaahe noona ebi Hutti guupho kichit qeyona ubbe Amerike markabena'o toommooch shaaddo daamaachemmina'o tunon biritina'o tunemmona kaamono tuneba kaamo tuniyan gommona Israa'eelona yeshet shuuraarena'o toommooch shaaddo boono daammemmo tunone boono birito. Israa'eele Gaazi toommooch shakkiya beet miixon neecho qayi gaata shaahe noona shaadde daamon dabbemmina'o tunon biritina'o tunemmona sivil ash toommooch shaggi beet miixon aageto megeemmoch echet ebeddech guupho gine shuuraaro neexeta yibbaatona irteena'o biichemmocho echetete. Ciiroocha kashe beshe haano. Kafi guudooch giixe shuunoona arichem doono Mokkonnin Gebre Sillaase hin aagetooche qitoona baritone. Bo niheeno doono Gebre Sillaase Hayle Mikaa'elina bo indeeno genne Askaale Gaawaane 1951 maare natona Boongi katamo Hullo Keemi xuggoocha shiijet doono Mokkonnini bo eeno doyooch shaga batti batti daqqe doyon ikkinnooche shirittinnooch beddaha wonne Beede Maariyam doye kexoocha doyitone. Ebommono guttinne daqqe doyon shabaattinnooche 12nnooch beddaha wonne Shatti Kice guttinne daqqe doye kexoocha doyi'i 1973 maare natooba ciichitone. Doono Mokkonnin Gebre Sillaase bo doyit giixe gattoocha barbare gooron danet irteena'on neexi beshebe daachecho tunoona bo qitim decooch beddaha kashoona beet asheena'och shaahaniyo tunet ooge asheenone. Doono Mokkonnin Gebre Sillaase kashoona bo beemi goorooch awudde anaamona keejje maacheena'o kicoona shabaatte bushiisheena'ochi niheenone. Doono Mokkonnin Gebre Sillaase Don Gelleb 6, 2016 maare natooba aradde 6 saatooch bare ashon duukkiyooch bo hammitoocha diq biye'i bo shiijet 65 natona hin aagetooche qitoona baritone. Duukki shafiro bo shuunechina'ona xibeena'o danetoocha Boongi Debre Fissaha Yaafeet Kidaane Mihret baare kexoocha gawaatete. Kafi guude qeejjoona Kafi Televizhiino bo kechi asheena'ona ubbe boon shunnitina'och goggoon qaatiye. Shuchet Kafi Televizhiine ade dabbechina'o, hanachich qannit goore haneena'o tosh dabbitina'on shaahiyete. Haneena'on giddiyoona Tsiyoon Taaddel yago geddet. Echet no ade qannayeena'on tosh dabbe mocha taallit dik.